Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan ag Glory at taga Nueva Ecija. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Marcos gan Select family, especially ni Auntie Eva Select ti Cervantes Ilocos Sur. Kastamot ti Mangultong family ti Mountain Province, ken nilakay ko ani Bongbong from Joy ti Palawan. Anak ko ada Jenilyn, Kimberly ken Lady Len Matusalem. Apu ko ada John Rick Prince Kian, Princess Athena ken kabagis ko ani Felix Fernandez ti San Juan Isabela from Nelia ti Dubai. Shout out kada Manuel Angeles, Cheryl Artap, Jasmine Rivera, Diane Carol Yoda, ken Lian Bareng. Reynaldo Jose, Nanay Consing Dulay, Tatay Oning Dulay from Josephine Jose, ti Asingan, Pangasinan. Shout out pa'y kada Shiloh Nisperos and family ti Bangar La Union, Cristobal family ti Spain, Elvira Canbong, Afalia ti Italy, Sagon kan Pahoyo family ti Green Park Village, Pasig from Beng Sagon. Shout out ita Alfonso Lista Ifugao from Lolita Maganay ti Hong Kong. Amin at taga Pudtol Apayao, especially ti Ramos, Acasio, Labicani, Uyaden, Calvan ken Mendita family from Judith Ramos. Lamberto Pasion Jr., the Leslie May, Anaya Face, Noli Andes Jr. ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Hildo Sugitan, anak ko ada May, Sheila, Leslie ti San Juan, Quezon Isabela from Juliet Sugitan
kalibutan. Shout out pa'y kada Cecilia, Shirley, Novelin, Johnny, kan lakay ko Aniriel, Tiluna Apayaw, kan kalugarak di Takapagan, Pinukpok Kalinga, from Gina Gandoli. Shout out kada Orlando Ballesteros, Noemi Ruth Ravina, Jessa Canares Fernandez, kan Janice Kagoko. Shobal kan Bakdang family, Dapapang Rodolfo, Mamang Marivic, bakat ko ani Joan Hente, Nanang Warlita Bakdang, Tilusong Luba Abra, from Humble Bakdang Shobal. Happy 7th birthday Cristel May Pascual from Tita Virginia Pascual Grande. Happy birthday kanila kay ko Edgar Jonyo, Tikabarwan, Urdaneta City. Shout out kada Chloe, Angela, Edison, kan Christopher Jonyo. Alonso Maliaga Tanyesa family, kastamot ni Esther Maliaga Domingo and family, Tisi Tanga Ballesteros, from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari, Cagayan Valley. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Glory. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad na klangan itinagan ag Glory at taga Nueva Ecija. Sigodak nga OFW manang. Nagbakbakot akon ije Hong Kong kas domestic helper, tasyak tinang paadal iti kakaiso na nga anak ti kabsat ko anapanawan na. Nasapa ngamin apimusay day di kabsat ko manang. Tilaangan bayaw ko ti kadwa na iti balayda. Kat ingkarik iti kabsat ko, asyak timang paturpos iti anak da, kat tinungpal kumat day di akarikan kuana. Makiporpor diya laang ni bayaw ko iso amarigatan amang paadal iti kaanakak. Impamaysak ti atensyon ko iti kaanakak ani Renren, iso ang nagbakbaketak meten abalasang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adak pay laang iti Hong Kong. Kat sapay kuma, tama kaibati iti adal, ti pakasaritaak. Hello, Manong Benny. Kumusta kayon? Nasaya at lagtamot ipag. Sika nga'y, kumusta kamot dita Hong Kong? Nasaya at latamot Manong. Anusan tirigat, nang runak at adayo akada kayo. Ayun gayam, dandanin samot ti graduation da Renren. Wan ipag, inton sumaruno alawas. Kamaudyanan na, aktor pusmutlaangan di kaanakaw. Wan nga rod Manong, makaangas tamutan. Si kalaunay Glory. Nagbayag ka di ta Hong Kong, tapno masuportaram lang di panagadal ni Renren. Nakababain paikit din kan ka. Di mo panunutan day tamanong. Tinumpal ko lang ti karik iti day di manang, asyak timang paadal ka ni Renren. Angam nalabas ti inaramid mo. Taamin na kayat di ka anakam, intat mo. Nalipatan pa yun ti bagayim. Di ka nakiasawa. Talaga asaan Manong tadarigatan. Kasanod no nakatumpungak iti managing bubukod. Kat saan na kayat apagadalak ni Renren. Dinaspak. Nangalak-lakat nga rod ti agbalin a problema. Wan angam awan kadwam iti panagbakat mo ipag. Adamot dita ni Renren. Alangan mo tabaybay anak. Nang runa no agawid aktumotan dita Pilipinas. Mabalina ni ipag tagtor pusan ni Renren. Agawid kakitin nagbakbakat kamutan dita Hong Kong. Makitan to Manong. Ibagak tulat kada kayo no agawid aktun dita Pilipinas.
Ren anak, imawag itay ni Auntie Maglore. Damdamagan na no kaano ti graduation mo. Aywan, saan kami pa nakapagsarita kan ni Auntie Glory, tatang? Tsak pa'y kami nasango nga inawagan ta nagadumot namin aramidag. Amangan no isunto ti umawag kan katamaragsakan mat gaputa agtorpos kan. Ay na makaaliwak sa imutin ni Auntie Maglore. Ado tin sakripisyo na tapno makalpas kalaang iti kulayaw. Wan nga rin, tatang. Sana balit agtorpusa kon. Awan to di problema na. Makaamukan tumurtan nga agsubad kan kwa na anak kawan. Amumot asaan nun anak ki asawa. Isu nga awan ti bukod na apamilya. Wan nga rin, tatang. Panawon tumutan tapno si kamot timang tulong kan kwa na. Nang runatan ay bumakitain. Si kalaang tinamnamaan na anak ko. Awan tumot siguro ti problema. Ta sigurado nga doon ti ornong natatang. Kasano ko mga rod ang makaornong kat nagninamot tinalam akorsaw. Manumot laangan nga itiswildo ni ikit mo ide Hong Kong. Isungag trabaho kanto pa'y apaman ang makaturpos ka, Di ka pa'y mga asawa. Wan, tatang. Agsapol akadagos iti pagtrabahuak. Hello, Ren. Hello, Auntie Glory. Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat. Graduation mo mat kaya man into no may alawas. Auntie. Apay, di kayo makaawit? Saan, Ren? Saan abali tadamot di tanitatang mo? Rumbang laang nga iso ti kaduam inton graduation mo. Naragragsakak kumano at dakamot, Auntie? Saanen, okay laang. Ipatulod ko laang ang tirigalo kan ka. Kastamot ti kwarta nga usarin nyo. Kwarta? Para itiyan niya, Auntie. Katag blowout ka at graduation mo. Nabayag ga inuray taday tagundaway. Iso arumbang laang nga blowout ka. Ay sos, saanan, Auntie? Isupay ti gastusan. Sana mabalin ka, anakan. Masapol nga blowout ka. Agpaskan kayo di tabalayo. Taawisan nyo dagiti kaaruba kan dagiti gagayem mo. Sige nga roda, Auntie. No, isuti ko na ayo. Nalangarudan. Ipatulod kunto ti kwarta nga aramatan nyo. Kastamatan ti igatang nyo iti arwatan nyo kan ni tatang mo. Nairwar ko na iti bangko din patulod ng Gloria kwarta. Hindi ito naggatang itaramatan tayo yung graduation ko. Ay nakasingsingpat unay ni Antem anak ko. Agasam ta pati dagita kat pakasagnan na pa'y. Sigod mo takas din ng Gloria, tatang. Awan pa iti dinawat ko adinainted. Naswerte ka anak ko, tawan ti pamilya ni Antem akay nagaw mo kadag iti parabor nga ipapaaynakan ka. Tatang, iso ang makaamukan tumutan amang subad kan kuana, wan? Un, tatang. Agbiro kak tadagos iti trabaho kapaman na malpas ti graduation ko. Ay rumbang laang anak ko. Tama nga nukla at nga agdesisyon nga agawid ni Antem ta nakaturpos kamutan. Si kamutan ati makaamukan kuana no dumteng day taagundaway.
unay tiragsak ko, idinagturpuson ti kaanakak a pinagadal ko manang Emmy. Kamaudyanan na, makaaliwak sayak meten, tanalpas kon ti obligasyon ko kenkwana. Nabayagak ngamin ang nagtrabaho di Hong Kong manang, gapu kenkwana. Siyak amin tinakakaamo kadagiti kasapulan na, kastameten apat patuludak pa ida iti para gastos da iti inaldaw. Ta saan mo takanayon nga adda trabaho ni bayaw ko. Kan syempre, ninamnamak nga inton makasapulan iti pagtrabahuan nati kaanakak, makaginawa kamin tumeten. Kat mabalin konton ti ag for good, dita Pilipinas. Kumusta nga iti nag-apply am iti trabaho, anak ka? Good news, tatang. Mangrugi ako nagtrabaho. Anya? Ay na, nagsaya at ngay rin. Swerte ka, anak. Ta saan ka nabakan ti Apulaos kalpasan ti graduation mo? Wen nga rin, tatang. Ipadamag mong tumot kini antim day taa. Sigurado ang maragsakan lakit di day jay. Sigurado day tatang. Nagbungan ti amin na sakripisyo kanyak na Antiglory. Ti sakripisyo na kada tayo. May mayat ko mga no agawid matan ni Antay tapno makaden nata matayin. Wen nga ro tatang. Ngam ko na namot apagpampanunutan na pa'y kano dayta. Sa bagay, nasingpat ngamin tinagbalin nga amo na. Agasam nga ita 20 atawanan kadakwada ni Antay. Man-manot ti kasta tatang. Isa nagasat mo't ni Antay nag-abroad. Naimpaglaangan Tano saan? Ang mga najakbat nakaturpos iti college. Nasaya at mad. Tadi mo malipatan day ta anak ko. Dakkel ti utang taan na imbag anakam ken ni Antim Aglore. Gapu iti day ta pa nagsakripisyo na para ken ka. Renren mo ti umawawag. Hello Renren, nakaawag ka man kaanakan. At ang aming good news ko, auntie. Naawat ako niti nag-apply ka trabaho. Kasta ka di. Ay na, maragsakan ak para ka kaanakan. Isang agawid ka, auntie. Tasyak mo't nanti makamukin ka. Panawon mo't tentap no subadak ti amin na sakripisyong para kanyak. Jack daw dawatan nga agsubad ka Renren. Basta ti kayat ko, napintas to ti masakbayam. Dayta ti gapuna, no apay nga inkarigatan ka pinagturpos iti kolehyo. Agi aman ak una, auntie. Basta tikid daw ko, ag for good ka kuman. Di kagdanag, tasyak ti makamukin ka. Sika talaga. Nala, padasat ti agpakada ka dagiti amok. Barang palubusan dakmutan nga agawid. Nagrigat ngamin apanawan dagiti aw-awer ko ditoy. Takas lasyak mutan ti may kadwa nga inada. Pati kahit mga orderan, Mika. Awanan, namnamsugak kon. Kasta ka di? Aywan, nakasaritak gaan ng Antiglory. Al-alukuyok nga rod na agawidan, tapno makainanamatan. Jay Antim, anang paadal kan ka? Wan, Mika. Nalablabos pa yung may nga anak titrato na kanyak. Manipod ngamin natay day dinanang. Isun tinagpaay amay kadwa nga inak. Aging gay di napan ita abroad, tapno mapaadal na klaan.
Nagsaya at matunday ta nga antim? Launay, Amika. Di kagdanag. Ma'am amom tumutlaan. Ket masigurado ka maka-vibes mo to ni Auntie Glory. Kinilat na kami kan ni Tatang, Auntie Glory. Pwede mo yung pagbagang agawid ka mat gaya man. Huwag nga raw, ipag. Di saanan a surprise na yung bagak ka na kayo, manong. Ren-ren ka anakan. Nasukunda ka kumay di airport, Auntie. Saanan anasken. Nagado a pagluganan nga agawid dito'y. Kanawan mo tunay tiimot ko ang agawid. Kasta ka di? Kat anya kay Auntie? Agnaid kan dito'y? Di ka nagsubli di abroad? No, kung namutasaanan ka anakan. Kan may sa, bakit akmatan? Husto ti kunam, masapol nga ginanaak matan. Kat siyempre, kaya't kayo matan nga iliwan. Ay na, kasayaatan day tapanggadang mo, Glory. Di ka agdanag, tani ren-ren ti makaamokin ka. Dahil tangarod ti ko na manong, iso nagawid ak nga rudon adagos. Dahil taman ti kayat ko kun ka, Auntie Glory. Natulnog ka. Kalpasan tinasurok 20 atawan. Nagawid akon dito'y Pilipinas manang Emmy, ta isumatikid daw ni Ren-ren aka anakak. Kampante tiriknak manang, taamok nga adansang petak a pamilyak dito'y Pilipinas. Kan amok adinak to baybay anti ka anakak, nga imbilang kon nga anak ko. Adamot ket dinaurnong ko amabalin kon nga usaran iti panagbakat ko. Kan tiintad tinagbalin nga employer ko, iti panagserbik kadakwada iti naunday a panawan. Nagbalin nga rod anaanayas ti amin. Inyam amumot kanyak ni Ren-ren ni Mika Anobiana, kat naibagada a plan-planwan damatan ti agkalaysa. Nasingpot-mot ni Mika iti panagkunak, iso akampante akmat, nga agbalin to anasayaat nga asawa, kan ni Ren-ren a kaanaka. Kaano nga ron ti plano yung agkalay sa Ren-ren? Pagsaritaan mi pa na yung bag, Auntie. Kaya't ko plansado ti amin. Tapnawan to tagbali na parikot, inton agkalay sa kamin. Apay, anya gamin da kiti kayat mo to ang mapasamak. Di kayat ko, Auntie. Dito'y tumot lang ti pagnagdan mi. Di kayat apanawan ka ni Tatang. Lumasin kami to siguro, inton adan kabukbukudan mi abalay. Kasta ka di. Wan, Auntie. Kaya't kayo pa pagserbian ka ni Tatang. Diyak pa'y nakasubad iti amin na sakripisyo yung kanyak. Saan ko makastuti ka sa saad ko ita? No, saan nagapo ka na kayo?
Umanamo nga ta ni Mika iti day ta planom, Renren. Kasaritak to, auntie. Total, saan ba't ni agbayag? Ta planok mo't lang ti mangipatakdor to iti kabukbukudan mi abalay. Kaya't kung agbadang kami nga agserbi kada kayo kan ni tatang. Ay, talaga nagsimpot ka, Renren. Sapay kuma, takas tantumot ni Mika nga agbalin nga asawam. Kat amok anasaya at to ti pagbanagan ti agbalin a pamilya. Itim ako namin ti planok, Mika. Talaga akayat mo nga ijay tulat tabalayo ti pagnaudan ta apaman a makapagkalay sata? Wan ko, Mika. Amok amaawatan nak. Kaya't ko pa'y ngamin nakadin na datatang ko ganyan ti Glory. Sana bale, tayin to nadan kabukbukudan ta abalay, lumasin tanton. I'm sorry, Renren. Ngam kasladyak anamongan day ta planom. Ha? Ngam, apay, Mika. Nasingpat datatang kan antik a Glory. Kan may sa, imbagak maten, saan ta nga agbayag ijabalay? Sa anak na irwam nga dakabalay na asabali a tao, Renren. Ngam, saan mo ta asabali a tao datatang kan antik Glory? Ti kayat ko ngamin, sakbay nga agkalay sata, nakasapultan iti pagnaudan ta. Kayat ko alumasin ta adagos. Di mo ka di mapatgantikid daw ko. Dakil to utang ko anay bag anakam ka ni antik a Glory. Kat itata nag-for-goodan diti Pilipinas. Panahon mo tentap no pagserbiak idakan ni tatang. Kat ti kayat ko kuma. Kabinadang kay ti day tapanggap ko, Mika. No kastamot lagayam adi mo ida mapanawan. Di isan tapay lang nagkalkalay sa. Ha? Kayat ko ngamin amasolo kanto, Renren. Awanan ti sabali a panunutem no saan ati agbalin to a pamilyata. Dayta ka di tamo masolusyon iti kiddaw ko kan ka? Ti saan tapay lang a panagkalay sa? Iti kasta ngayong bagam. Kaslayad adayong terik na kadatatang kan antik a Glory. Kasla di mo idakayat ni agbalin apaset ti pamilyata. Adda pagpatinggaan ti utang ana imbag anakam, Renren. Tandaanam dayta. Saan na porke isutin ang paadal kan ka? Katong palbiyagan a bigbig-bigam dayta nga utang mo ana imbag anakam. Agsupadi takayam iti kapanunutan. May panggap iti dayta abanag, Mika. Ngam na imbagmat. Tanasapsapa na amwak ti kapanunutam. Bayat asaan ta pa nakapagkalay sa. Tadintukat dayta ti pagrugyan ti ditan to pagkinaawatan. Rabien, Ngumapay nga tangaawan pa'y ni Renren, Glory. Kunana mo't ngagsarita da ka ni Mika may papaniti plano da ngagkalay sa, Manong. Di nasaya at nga raw no planwundan ang naimbag tapno malpasan ti amin. Makapagkalay sa adan tumutay. Anya ti panagkitam ka ni Mika, Manong. Agbalinto nga taan nasaya at nga asawa ka ni Renren. Sa apay lako maa ipag. Narikat ngamin amaamuan ti pudpudno kababalin ti may sa atao. Aging gaiti saan mo amadanaan. Sapay nabiit pa'y laeng nga da relasyon da. Naadal namot nga tanati ugali ni Mika, Manong. Iso kayat namutan nga ikalay sa. Posible da ita. Malata urayan ta nga rod.
Tapno maamuan tamutan, no kaano tinapagnumwanda pa nagkalaysada. Nasaya ta si Mangput kan, Renren. Itay nakapay apagpadaanan, anak ko. Pasensya kayo na narabianak, tatang. Auntie Glory. Itay kami pa'y amagagaran ka ni tatang mo, amakaam mo. Noon niya tinapagsaritaan niyo ka ni Mika. Huwag nga agpaiso, anak. Oh, anya nga'y. Kaano ti pa nagkasaryaw? Mabalin ka di ngayon ton bigat ton nga ibagak kada kayo, tatang. Auntie, kaya't kung aminan tagina na. Ne, mangrabi ka pa'y anakan. Sana ka mabisin, auntie. Sige, panawan kayo pa'y dito ka ni tatang. Apay nga akas jay ti jar ni Renren asim Mangput, Glory. Jak ba't mo manong? Abang ano na banog mo't ngagpaiso? Kaalang nga rod Inton bigat latang nga rodan ama amwanta. Noan niya tinapagnumwanda kan ni Mika. Apay Renren, awan trabaho mita. Huwag ngagpaiso, anak ko. Naladaw ka mo't nagreeng. Diyak pa'y sumrak iti trabaho, tatang. Auntie, kaya't ko tagina na. Ay nasaya at mo't. Idi pa'y rabii asabali ti jar mo kaanakan. Apay, ada nasakit kan ka? Awan, auntie. Ngam, ada ko makayat ko nga'y baga kada kayo. Isa jak ba'y simrak itay ti trabaho. Maipapanitaan niya. Maipapan ka di dayta, iti napagsaritaan nyo ka ni Mika idirabi anak ko. Oh, kaano nga iti plano yu apa nagkasar? Awan ti mapasamak akasar, tatang. Anya? Nahi, apay nga anak ko. Kung nakman na. Saan na matuloy ti plano ming agkalay sa tatang? Auntie Glory. Apay Renren. Anya tinapasamak. Ano dagiti banag saan mapagkinaawatan ka ni Mika, auntie? Ha? Kas kumaiti anya, Renren. Kinid daw kung amin kan kuana, ano mabalin. Dito'y kami pa ilang agnahid. Kalpasan ti panagkalay sa amin. Ngam, saan nga manugot? Nukasta, day tatimay sa amakagapo Renren. Apay nupat gamlatan ti kayat na. Wan mat ngamin, anak ko. Saan may akayat ka ni Antim Aglore, ada kami ti agbalin ato bang iti plano yu apa nagkalaysa? Saan lang nga day tatatang? Auntie, ado ti jak anamungan akayat na mapasamak. Kat na imbaglangan taging ka na sa papay. Naamwak ti podno akababalin na. Mabalin nyo matapagsaritaan day taabahan agkat. Saan kayo ko mga agdardaras udos nga agdesisyon asaan amang ituloy iti plano yo? Ni Mika mismo tinagdesisyon, auntie. Kat nasayat mat. Jak mabalin niya ibaba ti prinsipyo. Tapno manugot lang agkalay sa kami. Ha? Anak ko. Napatpatag kayo kanyak, tatang. Auntie, katawan ti mabali namang question iti dayta. Tinobya kat masukatan. Nang runatasan kami pa'y matlang agasawa. Ngam dagiti naganak kat saan. Kat di ka agdanag. Naaklon kon, tatang. Auntie, saan animika ti kayat kong agbalin akatakunay-nay iti tong palbiag?
Malidayan kami para kan Renren. Ngam iti sabali abangir, maragsakan kami met. Tasaan ka na ilawan iti may sa ababay, asaan mo gayam akap-kap na kan. At dantula ta sumangbay aparakan ka, kaanakan. Sa bagay, podno ti imbagan ni Antem, anak ko. Mabalin na talaga asaan ada kayo kan ni Mika ti agkagasat. Iso adi mo sardayan ti kumararag kanagyaman iti Diyos. Gapo iti kanayon apa ng tartarabay na kan ka. Wan tatang, kat agyaman akmat kada kayo kan ni Auntie. Tadidak binaybayan. Ada kayo kanayon na nakasuporta kanyak. Kat sapay la ko ma. Tamataginayon pa iti kinasalon at yo. Tapno agdaden na tayo pa'y itinaunday apanawan. Nariknak ti kinaliday ni Renren akaanakak iti daydi akanito manang Emmy. Amok iti kaunggak nga ipatpatag na ni Mika. Tanapaliiw kunday ta, apaman asimang petak. Iso ajak pulos ni namnama iti kaanakak ti kasjay. Nupay kasta, mamati ak amismon at tinamarswa tinagaramid iti pamuspusan. Tapno saan nga agsagmak ni Renren, iti di namot gayam kap-kap na kan. Medyo napaot matagundaway ang nagliday ti kaanakak. Ngam ti pagbilibak kan kuana, nagbalin ang natibker. Kat saan ang nagpailuyos iti saem ti panagsina ti dalanda iti umuna nga ayat na. Itama nang adan sa bali akaayan ayat ti kaanakak. Katkas na paliiw mi kanibayaw ko, naragragsak kan ad-addan ang nagbalin nga inspirado nga agtrab-trabaho ni Renren. Saan laaday ta? Naasidag kada kami ti kaayan ayat na. Kat napalaos ti panagraem na kada kami iti bayaw ko. No siyak ti damagan nyo, mamatiak, anatumpungan nan tinaitani para kenkwana. Ngamjak ida kayat apangunaan iti anyaman a plano da. Basta siyak, kastamutan ni bayaw ko, agtalinaed kami laeng ang nakasuporta ka ni Renren. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Glory. Glory, pagayam ko, talaga ang maibilang abaro abanwar dagiti kasken ka nga OFW. Ti panagsakripisyom para iti kaanakam ti mangipanagnek iti kinabanwar mo. Katno ti maipapanmet iti panagpamilyanton ti kaanakam, mamati ak akabaalam nga igiya ida iti agbalin nga asawa na. Babaan matlaangan iti panarabay ni bayaw mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaba